Israel ha aprobado la compra de un tercer escuadrón de aviones de combate furtivos F-35 en un acuerdo por valor de 3.000 millones de dólares. El Ministerio de Defensa israelí ha declarado que los 25 aviones adicionales elevarán a 75 el número de F-35 del país. El acuerdo se financiará con la ayuda militar que Israel recibe de Estados Unidos. Israel es el primer país, aparte de Estados Unidos, en adquirir cazas F-35. El fabricante del F-35, Lockheed Martin, y el fabricante de motores Pratt & Whitney han acordado cooperar con empresas de defensa israelíes para producir componentes de aeronaves.